ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi mơđung tơlơi yơh tơlơi ruă ruê, ta ƀuh kơnuk kơna Yuan anai, ñu pĭt jơlan nao, tơlơi rơbat ôh. Anŭn ñu rơkâo Mi kiăng mŭt tơma nao rai hăng tơlơi sĭ mlĕ, mrô sa kiăng đĭ kyar nao rai 20 lăm čar, lĕ dơ̆ng hăng mơnuih ƀôn sang. Mơsĕ anŭn mơ̆n kơ tơlơi anai mơi mơđung tơlơi yơh tơlơi mĕt wa, yua hơget lĕ, abih bang kơ tơlơi tŭm klŭm hăng tơlơi ruă ruê. Tui Yuan anai lĕ ñu hil pơmă kơ mă bruă kơ đảng Cộng hòa. Pơ ră anai hiư̆m pă, ñu kiaŏ tui alum. Tui ta ră anai lĕ Bộ trưởng Tô Lâm hăng tơlơi ruă ruê hăng tô, ruă ruê mơ̆ng tơlơi kơmpir hăng tơlơi ruă ruê nao rai kiăng tŭ jum, leh dơ̆ng kiăng hợp tác, leh dơ̆ng kiăng čuă nao rai. Yua anŭn anai ƀu djơ̆ wơ̆t anai ôh, čô tổng thống Donald Trump phrâo ôh hlâo dih Joe Biden hmâo lu wơ̆t nao leh, yua kơ ƀuh mơsĕ mơ̆n. Leh Trump anai mơsĕ mơ̆n. Anŭn anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, arăng rô lĕ lu kơ ñu mơ̆n, anŭn anai hmâo rup, ƀuh leh, rup hình đại diện dua ñu, chúng ta Tô Lâm, leh chúng ta Donald Trump, hiư̆m pă ñu lăng kơ đảng Cộng sản Việt Nam ră anai. Anŭn mơi kiăng mơdah ruă ruê kơ ană ayŏng adơi plơi pla, brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi video, hăng tơlơi lĕ mơi mă đai wai wa, hăng tơlơi pơthâo kơ ană ƀôn sang Đêga ta, ƀu klă kơ bruă kơ ñu, kiăng hợp tác song phương, leh dơ̆ng hăng tơlơi nâng cấp, yua kơ tơlơi sĭ mlĕ anai dih, anai sem lăng. Quan hệ song phương, cũng như mời thăm viếng qua lại. Báo chí trong nước đưa tin. Báo nhà nước dẫn lời ông Tô Lâm nói với ông Trump rằng Việt Nam sẵn sàng thúc đẩy quan hệ song phương phát triển ổn định và lâu dài vì lợi ích của nhân dân hai nước, và cho biết ông Lâm đã trao đổi với ông Trump về quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt-Mỹ cùng một số phương hướng lớn nhằm tăng cường quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước. Truyền thông nhà nước dẫn lời ông Trump nói ông coi trọng mối quan hệ với Việt Nam và hợp tác kinh tế giữa hai nước và đề cập về những lĩnh vực hợp tác kinh tế, thương mại với Việt Nam mà ông quan tâm. Tổng thống đắc cử của Mỹ đã nhắc lại với ông Lâm hai chuyến đi Việt Nam trong nhiệm kỳ đầu tiên của ông và đề cập tới cộng đồng người Việt tại Mỹ mà ông được cho là đánh giá cao. Trong cuộc điện đàm, hai nhà lãnh đạo đã mời thăm viếng qua lại vào thời gian Anŭn yơh tơlơi ruă ruê, tổng thống Trump ruă ruê kơ tơlơi anai lĕ mă mơ̆ng đĭ mrô sa kơ tơlơi djă bruă kơnơ̆ng sa thŭn lĕ, sa nhiệm kỳ ñu nao bưp leh. Leh dơ̆ng lu mơnuih ñu bưp mơnuih người Việt pơ anih hải ngoại dih, hăng tơlơi đánh giá cao mơ̆n kơ tơlơi mơnuih lŏn čar hiam klă pơ anih lŏn čar Mi. Pơ kơ lŏn čar Việt Nam, ră anai hiư̆m pă ta ƀuh, hăng tơlơi ñu thực thi kơ bộ luật lĕ nhân quyền, leh dơ̆ng bộ luật thương mại. Ñu ngă đôč mơ̆n. Anŭn tơlơi anai lĕ arăng ka ƀu thâo klă, ƀu pơmĭn ôh kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Anŭn ră anai ñu mơi arăng kiăng mŭt tơma nao rai kơ lŏn čar kơ ñu pô, leh dơ̆ng hăng tơlơi kiăng pơđĭ kyar, hăng tơlơi sĭ mlĕ, leh jŭp čur hăng ană ƀôn sang dua gah, kiăng thâo sĭ mlĕ đĭ kyar nao rai. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai, tơlơi anai yơh kơ abih bang bruă ñu čuh lum, rơkâo tổng thống Donald Trump kiăng djru tơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp hăng tơlơi đĭ kyar nanao. Pơ tơdah ta ƀuh ră anai hiư̆m pă dưi mơ̆, tổng thống Trump djru kơ ñu, leh dơ̆ng čar Mi tŭ ư mơ̆ hă kơ bruă kơ ñu ngă, leh dơ̆ng ka ƀu tui ôh tơlơi phiăn, brơi ră anai. Anŭn mơi brơi sem lăng hmư̆ kơ tơlơi ruă ruê ñu hiăp pơkăl mă kơ bruă kơ ñu pô. Gian thích hợp và ông Trump được cho là đã vui vẻ nhận lời, theo báo chí nhà nước. Trước đó, ngay sau khi ông Trump đắc cử, hôm 7 tháng 11, ông Lâm cùng với các lãnh đạo khác của Việt Nam như Chủ tịch nước Lương Cường và Thủ tướng Phạm Minh Chính đã gửi điện chúc mừng. Arăng tơmă yư ñu pơ anih Chile tơ ră anai, sơkai Lương Cường anŭn. Phrâo nhập chủ tịch. Ră anai arăng mă leh ñu, ka ƀu klĕ ôh. Anŭn tơl ñu hăng Tô Lâm mơ̆n, chúc mừng tổng thống Trump hmâo tơlơi dưi. Lu phiếu arăng ƀu kiăng kơ lŏn čar. Mơi tơgơ̆. Để sem lăng tơlơi anai. Tin và chia sẻ thông tin trên mạng xã hội và đòi hỏi nhà cung cấp dịch vụ phải có ít nhất một hệ thống máy chủ đặt tại Việt Nam, đáp ứng việc thanh tra, kiểm tra, lưu trữ vào thời điểm bất kỳ. Chính phủ Việt Nam từng yêu cầu các doanh nghiệp nước ngoài kinh Yua mơsĕ anŭn mơ̆n kơ tơlơi tŭm klŭm hăng tơlơi ră ruai, ta ƀuh abih bang bruă hơdră. Yua hơget ñu kiăng cung cấp mă kơ tơlơi thông tin, kiăng blơi mă Mi, djru tơ ñu kiăng hmâo máy chủ, giám sát kơ tơlơi thông tin trong nước ngoài nước. Anŭn nước Mi lĕ anai ñu tŭ ư mơ̆n abih bang bruă kơ ñu ngă. Ta ƀuh lĕ Mi ƀu tui gưt kơ ñu ôh. Yua lĕ čar Mi tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do lập hội. Pơ đặc biệt čar Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă, ñu hmâo mơ̆n tơlơi anŭn, ñu hmâo yơh ƀôn sang, anai sem lăng tơ. Kinh doanh dịch vụ viễn thông và Internet tại đây phải đặt máy chủ quản lý dữ liệu người dùng trên lãnh thổ Việt Nam, nhưng sau đó đã bỏ quy định gây tranh cãi này hồi cuối năm 2018. Việt Nam trong những năm gần đây đã ban hành một số quy định cùng với luật an ninh mạng nhắm vào các nền tảng truyền thông xã hội nước ngoài, với mục tiêu được nói là chống lại thông tin sai lệch và buộc các công ty công nghệ nước ngoài phải lập văn phòng đại diện tại Việt Nam. Msĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi ta ƀuh ră anai lĕ, tơlơi hơnơ̆ng kơ tơlơi ngă khăng, ngă tưn ñu anŭn añ ñu, kiăng đĭ piar mơ̆ng čar arăng. Arăng ƀu kiăng tŭ jum đĭ piar hrŏm tơ ñu ôh. Tơdah ñu ƀu thâo plih ôh, hơdră mơ̆ng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng ƀu tui gưt ôh, mơ̆ng tơlơi ƀuôn gŭm hmâo pơtrŭn. Kơnơ̆ng arăng Mi lĕ, čar Mi lĕ, tơña arăng tŭ ruč. Samơ̆ arăng thực thi kiăng djru kơ tơlơi dơ̆ng kơ tơlơi čuh rơkâo. Arăng ƀu kiăng djru kơ ñu. Ñu iâu arăng nao. Ñu nao hăng tơlơi arăng tŭ jum. Samơ̆ dram gơnam arăng kiăng djru tơ ñu đĭ piar lŏn čar ñu ƀu hmâo. Yua kơ ƀu hmâo, lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tự do thông tin, tự do báo chí, tự do lập hội ôh. Mơ̆ng anŭn vấn đề kơ nhân quyền. Ih ƀuh yơh. Đặc biệt lŏn čar Việt Nam chỉ có đảng có quyền duy nhất của người dân Việt Nam. Người dân ƀu hmâo đảng ôh. Lĕ tư duy từ đảng, người dân không có trừ phép kơ bruă mă, lĕ tơ tư duy của người dân ôh. Kiăng hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh Mác Lênin tơ ñu. Tŏng chỉ có một đảng thôi. Tơdah hlơi pô kŏn pơmĭn rơgao mơ̆ng tơlơi phiăn đảng, lĕ ñu có quyền ñu mă. Điều 7, điều 113, 117, 331. Tơlơi phiăn anŭn, ñu có quyền ñu ngă. Yua anŭn ih rơmut sang, anai sem lăng tơlơi yit lĕ dơ̆ng. Kơ bruă kơ ñu ngă, lĕ dơ̆ng hăng tơlơi čuh lum kơ arăng, lĕ năm plư kơ čar Mi, kiăng čuh jum tơ ñu. Việt Nam đề mục tiêu trong năm 2025 sẽ đạt mức thu nhập bình quân đầu người gần 5.000 đô la, mà theo truyền thông trong nước sẽ đánh dấu khởi đầu của giai đoạn bùng nổ tiêu dùng ở quốc gia Đông Nam Á này. Báo Nhà nước cho hay, Quốc hội hôm 12 tháng 11 thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2025, quyết định tăng GDP khoảng trên dưới 7%, phấn đấu nâng GDP trên đầu người lên 4.900 đô la. Nghị quyết mới thông qua cho biết, Việt Nam trong năm 2025 sẽ ưu tiên thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, hỗ trợ sản xuất kinh doanh, đồng thời giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế. Theo IMF, GDP trên đầu người của Việt Nam hiện nay là 4.650 đô la, thấp hơn một số nước trong khu vực Đông Nam Á như Singapore, Malaysia, Thái Lan và Indonesia, trong khi cao hơn Philippines, Campuchia, Lào và Myanmar. Yua anŭn tơlơi GDP pih pang bruă rĭm čar ñu khŏm hmâo GDP hăng tơlơi đĭ piar Việt Nam lĕ ñu hiư̆m pă ta ƀuh ƀu hmâo đĭ piar ôh GDP yua dah pih pang bruă hăng tơlơi đĭ piar mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ tơlơi pih pang. Yua GDP anai lĕ ta ƀuh hăng hơdră tơlơi Yuan yua quảng cáo mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam thông tin mrô sa. Pơ kơ Việt Nam hiư̆m pă, Việt Nam yua hơget arăng pơgŏ grăp thŭn, grăp blan, kơ tơlơi kiăng mŭt hăng tơlơi kih kăl. Yua mŭt hăng tơlơi kih kăl anŭn kah lŏn čar Việt Nam lĕ ñu arăng tui djru kơ tơlơi dram gơnam, laih dơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ, djăp mơnơ̆ng mơnuă kiăng mŭt tơma nao rai lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ Việt Nam hiư̆m pă, bah ñu kiăng nao mŭt hăng čar Mi, samơ̆ pran jua ñu pơtrâo nao kơ hăng Trung Quốc. Anŭn ta ƀuh laih Tổng thống Donald Trump anai, ră anai glăk tiăp bruă ñu ka ƀu mă bruă chính thức ôh, lăm mơ̆ng anai pơ anăp ngày 1 tháng 1 năm 2025. Mơ̆ng anŭn yơh ñu dŏ mă bruă laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ta thâo yơh. Lŏn čar ƀơi ñu srăng trừng phạt kơ bruă kơ tơlơi tuh jia kơ lŏn čar Yuan pia đóng thuế anŭn. Anŭn tơlơi đóng thuế kơ pih pang bruă čar ƀơi soh tơlơi phiăn. Ñu khŏm mă jia hăng kơtŏ hloh kơ mơnuih ƀing đóng thuế anŭn. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ Trung Quốc kơ tơ ñu rŭng pơmă kơ tơlơi hơdră mă bruă. Laih dơ̆ng Việt Nam hăng anai lu ta kơ tơlơi čuh lum hăng tơlơi rơkâo kiăng mŭt tơma nao rai, laih dơ̆ng kiăng rơkâo Tổng thống Donald Trump hăng tơlơi čuă jua, laih dơ̆ng nao mŭt tơma kơ tơlơi lŏn čar kơ ñu pô. Laih dơ̆ng mă bruă kiăng đĭ piar rơmbit, laih dơ̆ng dua boh čar rơmbit hăng đĭ piar kơ ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi ană ƀôn sang hiư̆m pă ta ƀuh, ană ƀôn sang lĕ pih pang bruă. Ană ƀôn sang arăng kiăng tŭ jum, kiăng djru tơ ñu, samơ̆ ñu ƀu brơi tơlơi phiăn ană ƀôn sang arăng kiăng mŭt tơma tơlơi sĭ mlĕ ôh. Sĭ ƀu ñu ƀu brơi, ñu ƀu brơi ôh tơlơi thông tin hăng tơlơi pơhing kơ arăng grăp hrơi mông dah đĭ. Anai ƀôn sang. Anai GDP anai lĕ ih sem lăng kơ tơlơi yit lăng tơlơi anai. VF7, VF8 và VF9, trong đó bán chạy nhất là mẫu xe điện mini giá rẻ VF3, hiện có giá 240 triệu đồng nếu thuê pin và 322 Hàng thì có rẻ bán giá hết trơn, ra mình rất dễ mua. Còn giá mình thích hợp mình thì mình vô mình mua. Theo thông báo, hội chợ quy tụ khoảng hơn 350 gian hàng với nhiều mặt hàng khác nhau. Quan sát của chủ quầy hàng Văn Thêm, càng về chiều, hội chợ càng đông khách đến tham quan và mua sắm. Hàng hóa ở đây cũng phục vụ nhu cầu cho Anŭn anai tơlơi sĭ mlia, mrô sa lĕ arăng kiăng sĭ mlia yơh, tơlơi đĭ piar rĭm čar. Samơ̆ đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai hiư̆m pă, tơ ñu mơdăp ƀu brơi ană mơnuih ƀing gah thâo klă tơ ñu cung cấp thông tin anai thông tin adih ôh. Yua anŭn Việt Nam lĕ ñu ka ƀu thâo ôh kơ tơlơi chiến lược, ñu iâu chính trị với kinh tế. Ñu pơmĭn yua kơ tơlơi chính trị, tơlơi kinh tế ƀu mơ̆n liên quan ôh, ñu ƀu thâo ôh chính trị kinh tế phải đi đôi. Ñu ƀu thâo tơlơi anŭn, tơlơi anŭn kơnơ̆ng djai kơ ñu pô mơ̆ng anai mơnăp yang ƀôn sang. Anŭn rơkâo khăp pap abih bang ayŏng adơi plơi pla, ñu čơrê ñu free čih tơlơi leh, mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng mơ̆ng đŭng grăp hrơi. Ƀôn sang Dega kơ tơlơi sem lăng. Rơkâo tơ ih kah pha pơlŭm mơnuih thâo, leh dơ̆ng kơ̆t mơhiăp mơi ka ƀu tŭm nŭm ôh, ka ƀu djăp ôh, rơkâo tơ ih bình luận gŭ mơi mơ̆ng mơnit mông leh leh. Bơni ta ƀă anih, bye bye.